Закрывай глаза. Ну, вот здесь вот у тебя, вот здесь. Ирина Игнатьева «Удмурт мадмуазель» агентствое университет бере вуэмын. Туж кельше вера нылаш, угось татын ӧвӧл вылтӥяськон, татын ваньзы удмурт нылъёс. Нош удмурт модельёс висъясько, шуэ Ирина. Пуш дуннемы милям мукет, менталитетмы милям мукет. Ми возьдаськисьгес, милям улон шоры учкеммы мукет. Вот, чебересь. Удмурт модельёсты шонер буяськыны дышето. Угось подиумын но, туспуктэмъёсын но чебер но адӟымон луыны кулэ. Али агентствоысь нылъёс «Эльныл» ужрадлы дасясько, фотосессизы радъяське, татын но нылъёслы трос дышетсконо на. Голова в кадре, девочки, никогда не идёт ни вправо, ни влево. То есть, если вы отклонили кадр, да, вот вы сделали позировку, у вас уже некрасиво. Модая «Эльныл» нимо фестивальын Удмуртиысь модельеръёс асьсэлэсь дӥсьёссэс возьматозы. Туала дэремъёс вашкала удмурт элементъёсын сурамын. Паймымонэз одно ик луоз, оскыто фестивалез радъясьёс. Со сяна, та нылъёс пӧлысь устоосыз пӧлысь устозэ «Эльнылэз» быръёзы. Удмурт дэрем вашкала тусыз но туала тусыз, со син азе умой пуксьыны кулэ, кыӵе со сюресэз, солэн азинскон сюресэз. Удмурт дӥсьлэн аслаз чеберлыкез, озьы ик удмурт ныллэн но вань висъямонэз, нош соосты герӟад ке, нокыӵе Париж но кулэ уз луы. Нырысь ик милям мугормес возёнмы. Котьку тодады возе тӥляд тыбырды, тань таӵе берлань луыны кулэ. Борис Петров, Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.